Meic guayna ta New Hope Ministry International zat thangc ruina thuanc riu e, gayna bam gay khang e twna lwm e. Kalumlu tamruhna padeih tuang tachat khou kumna hylou e: Ringhpouc hei adih gay cho twmei nang mbap zauc o. Kakhou duploumei nunc tei sangaymei nunc e. Mi Bible bam khou hyloumei hei mpeyna kathuk naimei lat re. Twmei thu maansei ganv khat ruina Poubauhmei Jisu Khrista ramh kai tei sasuanna bammei, hamhmei thei sakhi tiilou bam kaimei guayna ta nkingna karamh kai ta thay khang ramh mak khe. Tiki thu aniu maansei khat khat swna kathei layna kamei rui salou kanmei guay tei niamhmei le kazauhna piu lana, kamei rui taanc nchilou kanmei guay tei aniu ruina taanc kaluaina karamcna gut pwkhou, karamh kai kaguay tei aniu mbap tawna lungc tow puni e tw tuang e. Kumna kakhou bammei guay thu sangaymei e. Ravguangc tuang ziap sw kanmei guayna, Ravguangc na sw kanmei guayna, Khristian sw kanmei guayna gay thangc thu karamh kai tei mbap tawna khat sini mpat dat mak khe. Aniu Khristian ruina ravchap baihmei khou guan ta dat kanmei cham thu chu rau hak the, nai bam sini mpeyna rau hak the. Ravguangc thei lay kanmei nunc thu karamh kai ta mbap tawna gayna bam tuang e. Ravguangc thei layna lay taanc dat kanmei nunc thu kha duipangc khou pat kumna ramh guay panty hei kalaina nthuihmei tuang neihla zaenggaymei tuang khat sini makna heikumna Ravguangc khou ngalanc guang dat, ngalanc guang dat bam tuang e. Ringhpouc khou lwmlouna karamh kai tei mbap tow bammei nunc tei adih gay cho, kakhou duplou bammei nunc tei adih sangay cho. Asei tuang latchiam hei rui meic guayna khou katiuloumei sw diu o. Nkinglouna kadam la nchamc bammei guayna ruh khou Ravguangc tuang suaihiam naimei sw diu o. Amen.